بسم الله الرحمن الرحيم. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar behámd cúkuriya. Aijja Arkanor zobinor modde, ze zobinor modde añárar Rohingya maa boinaindóre bolotkar goijjé, ze zobinor modde añárar hók, zobinottún hók hári loi félaiye, ze zobinor modde añára zonom óiyi, ze zobinor modde añárar addada fordada zobin iyanor modde bosobas goijjé, ze zobin añárar hók, añárar zobin, zobin iyanor modde aiyóre óiye de koumor uore zulum, inore mithaibálla buli, Rohingya koumor hókore mari mariyóre loibálla buli Allah taala Arkanor zobinot anaiyé de iyanor modde, Arkanor zobinor modde kaiyem raikké de iyanor Allar lak lak cúkuriya, alhamdulillah. Te hás gorí báiyain, añí onora zatire kissú hotá hoibálla buli ere social mediar modde aiyóre házir óiyi. Hás gorí añára Arkanor zobinor modde, ze zobinor modde sójida goittám, zobin iyanor modde zol furi, faikkucí furi, cirik gorí ókkole, but fuzai ókkolore, in beggún nuksan gorí féler, ze zobinor modde añára zonom óiyi, añárar addada fordada bosobas goijjíl, zobin in hái féler. Añárare honókiye añárar hók añárare loi nodibó, añárar hók añárattún mari mari luwa foribó. Añárar hók añára zetodin añára mari mari noloi, etodin añárar hók añára nofaiyum. Rohingya koumore jinis iyan buzaibálla buli ore házir óiyi. Rohingya koumor alem somaz, mastor somaz, nojuwan somaz ókkol, onora ar zonor acá goródde, nizor bol loiyóre zeddúr, nizor demake zeddúr, nizor mehnote zeddúr faiba, ar zonor acá goródde iyan búl óibo, onora iyanottú firi aizogói, onora gulami zindigi nogoríba, azadi zindigir modde onora guzara goró, onora mehnot goró, duniyair modde Islam foille de zaga bazaga, kuna kuna foille de toluwaror dara. Ar ze honó uggwá koum zulumottú basite mone hoódde óile, bifodottú basite mone hoódde óile, íbar hókore íbaye kontrol gorí rakíte mone hoódde óile, híbattú nizottú hátiyar dóra foribó. Íba nizor hók nize sómolibálla nizottú mehnot gorá foribó. Rohingya koum, tuáñra ze ar zonor acá gorór, aró tuáñra nizor dec félai Bangladecór zobinor modde rifuji boinno, iyan añárar dec no. Añára Bangladecór zobinor modde iman basaibálla, nizor janore basaibálla buli añára rifuji boinni. Bangladecór cúkuriya gorír, Bangladecór zonogonor, pablik ókkolor cúkuriya gorír. Ar duniyaye añárare iyanor modde modot goijjé de, iyanor modde yó duniyar cúkuriya gorír. Te Rohingya koumore hotá iyan buzaitam saidde, añárar hók zodi añára nize baze, añára nize mehnot gorí noloidde óile honódin añárar hók añára nofaiyum. Aiyó, añára beggún zobinot lamiyóre zar hókore te tuwai. Añárar bíçar modde, ze bíçar modde añára ebadot goittám, añárar zibon zabon goittám, hé bíçar modde zol furi zargói, but fuza gorí ókkole de asé, tara Mog bagi ókkole de asé, añárare de asé héçe, añárar bíça bari hári loiyóre tarar koumore, tarar ei zara Mog bagi ókkolor femili ókkol asé, tarare héçe ki óder bíça bari di féler. Te Rohingya koum, tuáñra foriyar zobin, Bangladec iyan añárar zobin no, iyan añárar honó, héçe añárar kissú nai. Iyan añára meheman hísabe, rifuji hísabe, mozlum hísabe añára iyanor modde así, iyanor modde añára deri tái no faijjum. Zoldittú zoldi añárar hókolla añárattún Arkanor zobinor modde aiyóre mehnot gorá foribó. Ekkán jinis, tuáñr hókolla zodi tuñí zodi mehnot nogoródde óile, tuáñr azadire tuñí mehnot gorí notuwódde óile, honódin tuáñr hók tuñí nofaiba. Tuáñr hók loite mone óile tuáñttú mehnot gorá foribó, lorai gorá foribó, tuáñttú de asé mozbutor sáñte iyanor modde kaiyem táka foribó, toi tuáñr hók tuñí faiba de. Aijja añára Arkanor zobinor modde 1784 modde ebbar háiyi mair, 1942 modde ebbar háiyi mair, yá bade óite hái lagatar hái aite aite 25 foijjonto aiccí. 2025 foijjonto aiccí. Te añára Rohingya koum ókkole zodi añára endilla gorí boi táki de óile, añárar koumore añára basai no faijjum, nize yó basi no faijjum. Añára hátiyar dóijji de nizore nize basibálla, nizor koumore basaibálla. Añára honó arekkán fitna goríyore añára giya goríbálla saidde no, añárar hók, añárar zobin, añárar koum, añára basaibálla buliyore añára hátiyar dóijji de. Te hétolla Rohingya koumottún fottí ekzonottún onora inju sori gorór, igiya sori gorór, híin onorar moksod no. Onor baha ziyán asé, yíanor modé ar zone aiyóre um diyóre sóob uçár. Onor baháre one aiyóre zotton goró gái. Onor zobinoré one aiyóre talac goró gái. Onor hókkoré one aiyóre zodi noloó óile hók honódin nofaiba. Ar zibá Mog bagi zibá asé, hítara foóila 969 gengor Mog accíl. Yíantu Rakhine Army di. Rakhine Armyttún Mog bagi Arkan Army hoiyóre di. Ítarar alada ekkán plan. Añí yiántu Bangladecór bordaror maincóre kissú hotá hoiyúm. Bangladecór bordaror manúic zará Sitang distriktor modde asó de manúic, tuáñra Mog bagi hoódde itará ei Nepalottún, Indiattún, oinno oinno zagattún aiccé de tuáñra e bagi ókkol, inor hóram manúic inor tuáñra no sinó, añára siní ítarare. Hítara Mog bagi íne muke hoóde ekkán, goré ekkán. Tuáñra ítara Arkan Armi diyé de, Arkan hoiyér zobin yíanoré ítara tuáñrar uddá hailla binna rifuji banaibó, tuáñrar uddá hailla hóti goríbou. Ítara añárare, ítara Arkan Armi hoi nam diyóre, Arkanor zobinor modde 2024or modde zedún añárar maa boinain maijjé ítara, añárar maiyafuaindóre aij foijjonto tará bolotkar gorí loi zaiyóre háñza félai cúndor cúndor maiyafuain. Añárattú dhokumen asé, añárar maiyafuaindóre bolotkar goijjé. Añárar maiyafuaindóre tará loi zaiyóre háñza félaiye, tará nicá háiye, añárar maiyafuaindóre zena gorér, burai gorér, tarare mari féler. Hodún manúic Busidong, Hoiyasurir modde, éilla bibinno farar modde zaiyóre zedún manúic mari félaiye. Toi ítara hona Arkan Armi hoiyóre Arkanot asé de, zobin yíanoré kaukue goríbolla buli hoiyóre armi no, ítarar hoóde ekkán alada moksod asé. Tuáñra Mog bagi inore meherbani gorí bordaror maincé háiddo doódde, bordaror maincé tuáñra ítarar luwani ar loi zai doódde, ítarar loi tabletor bebsá goródde, in bondo goró. Ar Ruáingga koum tará, tarár loiyóre bebsá goró, tuáñra in bondo goró. Zodi in bondo no goró de óile fura de asé añára ekconot zaiyum boi. Ekconot zaiyum de thaimor modde añárar de asé ARA re, Arkan Ruáingga Armire hóraf di no fariba, hóraf hoi no fariba, objection di no fariba. Kiyá añárar koumore añárattú basaite bibinno dóronor fot, ziín hóraf fot asé añárattú in bondo gorá foribó. Ya Mog bagi hítarare tuáñra háiddo dór, Mog bagire tuáñra ei ki hoóde ziín lage taráttu zorurot ín fura gorí de, tuáñra intu kempottú net dór, intu bordarottú dór, meherbani gorí hín onora bondo goró. Zodi hín no goró de óile onoralla fore zaiyóre de asé ekcon asé. Kiyá añára uggúa koum, hás gorí Bangladecór zará pablik ókkol asó, onorar hoóidde onora ekkale duk faila. Onora ekkale duk faila de hían, aziya añára koum ekkale duk fail. Allaye onorare suk tuli saiye, onora azadi faiyó. Añára uggúa koum, añárar ekkán hók asé, añárar ekkán zibon zabon goríbolla añárar ekkán oi ki hoóde ekkán rait asé. Añárar rait tán ítara hári loi baade Mog bagi añárare decóttu bair gorí di, añárar dake to tará Bangali. Bangali mani onorar decótta hoódde. Añára to añára Bangali no. Añára Ruáingga koum. Ruáingga Arkanor zobinor modde añárar azadi accíl, zomidari accíl. Arkanor zobin añárar hók. Añára honódin Arkanore eri no diyum. Meherbani gorí onora bordaror maincé, zará añára koumottún hók hári loi félaiye, añára koumore, añárar dórmore mithai féler, añárar zobinore zará hári loi féler, añárar maa boinaindóre bolotkar gorér, añárar cúndor cúndor maiyafuaindóre tará loi zai bolotkar gorér, héndilla Mog bagi inore onora meherbani gorí onora hítarare zaga no diba, ítarare háiddo no diba, ítarar loi onora sásu no goríba. Zodi goró de óile añárar koumore añárattú basa foredde tolla, añára fore zaiyóre zehón ekkán añára pozicon loit fari, añára yían mui ekconot zait fari. Kiyá añárar koumore añárattú basa foribó. Meherbani gorí zará Mog bagi loi códori gorór, in bondo goró. Añára Mog bagi loi códori goródde hínore añára cúzuk no diyum, goittó no diyum. Meherbani gorí zará zará bebsá gorór, Ruáingga koum asé, kissú bordaror Bangali asé, obuza. To meherbani gorí onorare húciyari didde, añára koumor azadigan loibar cómot, añárar hók añára tuabar cómot añárare disturb no goríba. Meherbani gorí onora añárare hóti no goríba. Onorare hailla binna ítara rifuji banaibó. Onorar ziyán Sitang distrik asé ítara yían Mog bagi yíanor uzu diyan diye. Onora hoi no faro de. Ar añára uggúa koum, onorar decór modde añára hotókkal tákiyum. Onorar decór modde 18 kuthi 19 kuthi manúic asé. Añára uggúa koumiyór modde eçe zamila gorí, ore onoralla zamila ór. Meherbani gorí, añárar decót añára aizé billa añára ziyán plan gorír. Añárar decór modde añárar koumor loi añára aizé billa ziyán añára plan gorír. Yíanor modde onora añárare disturb no goijjó. Añárare zará aitó no der, zará añárare Arkanottú bair gorí der, hítaralla añárar loi ziyán lorai soler, yíanor modde onora meherbani gorí tuáñra Mog bagir loi mukabela gorídde añára e thaimot tuáñra ítarar modot no goríba, Mog bagire modot no goríba. Tuáñra ítara Arkan Armi hoódde ítara, ítara óilde zoban lare de koum ín, ítara zoban lare. Ítara zobanore de asé hoó ekkán, goré ekkán. Tuáñra hoi no faro de, tuáñrar bukottú hailla binna fuain hári loile maribó. Tuáñra añára Ruáinggare tuáñra yían ziyán gorór, añára Ruáinggare zulum goijjé ítarare zará tuáñra háiddo dór. Hailla binna tuáñrar guri, tuáñra háiddo dór, dán óile mace 10 lak tiañ, 5 lak tiañ amodde. E 5 lak tiañlla buli tuáñrare Sitangottú háli goríbo ítara. Tuáñra ín no zano de. Meherbani gorí añárar koumore loi añárar decót añára aizé óiye, tuáñrar decór modde añáralla disturb no óban, tuáñralla ocánti no óban, tuáñrar hóti goré yían añára. Meherbani gorí onora Mog bagire onora háiddo no diba, Mog bagire háiddo dódde óile añáralla bicí zulum ór. Añára onorattún hát zur gorí maf sair yían, meherbani gorí bordaror maincé Mog bagir loiyóre ki no goríba, Sásu mone goríba, ítarallá acá zaba, thiañ foicá diya, háiddo diya, uán yián diya, hín no goríba. Zodi hín goró de óile, añára border mot tuáñrare zodi lot faiyí de óile, kintu añára tuáñrar action loiyum. Yián onoráre last hotá, message onoráre foóñsar, meherbani gorí, Mog bagire totally kissú no diba onorá. Mog bagi hoódde íba añárar decót no, ítara bibinno decóttu aiyére, Nepalottún, Indiattún, Bengalottún, Thailandottún, eilla bibinno decóttu aiyére Mog bagi iín añárar decór modé zará Buddhist, añárar decór modé Buddhist koum accíl, Islam, añára Rohingya Muslim ókkol, Islam ókkol accílam, héçe añára ekkán somaz bañdí accílam de, e Mog koum ziín asé, hín bidecótta koum iín aiyére, añárar decór modé kissú Rakhine Lumiu zará Tyrants ókkol accíl, hítara loi añára loiyóre eilla Daina Lumiu accíl, eilla Marmagi accíl, eilla Hindu Lumi ókkol accíl, eilla Buddhist Lumi ókkol accíl. Tyrants Lumiu zará Buddhist ókkol accíl, añára só miliyóre añára somaz bañdí tákitam. E Mog bagi ítara goliyóre, Mog koum iíne goliyóre de asé añáráre somaz sána bañdí felaiyé, añárar koumoré ítara, tarár dórmo loi, tará, ítarar dórmo loi uggúa accíl de tollá, añáráre de asé, añára Islam dórmo mani de tollá, añára Islam dórmo de tollá, añárar dórmo forok goríyore, añáráre foóila cúrur modé añára maiyafuain loiyóre ítara ki goijjé? Bolatkar goijjé. Yá baade añáráre kintu bair gorí diye, añáráre loitto soitto no de, añáráre elóm foitto no de, añáráre ek farattú arek farat zaile somaz mani thokán za sára añáráre loitto soitto no de. Te añára bicí bifodor modé Arkanor modé zibon zabon gorí de thaimot. Kintu ekkale añárar zobinor modé añára Rohingya koum zomidari koum accíl, Rohingya koum badcáhi koum accíl, Rohingya koum Arkanor girós accíl. Añárattú hók loi félai de Mog bagi iíne añáráre ziín ehón marer. Añáráre 2024or modé Gira Hañsar modé ziín drone loi maijjé, ziín añáráre Busidongor modé maijjé, ítara ziín helmet loi reng gorí dahár, ei military maijjé, iín beggún añára Rohingya maijjé, helmet hodin héçe bútore golai di, ítara fucak hodin bútore golai di, añára Rohingyattú, Rohingyare maijjé de yián no hoibolla buli duniyar modé totta misá hotá ókkol gorédde ítara. Te etolla añára Bangali koumore mana gorídde, meherbani gorí onorá Mog bagi loiyóre sáñt no iddo. Ar añár Rohingya zati ókkolore añí hotá hoóidde, tuáñra dalali edde gulami, dec félai bidec zoór goi de tuáñra. Ar tuáñra ze indu sóori goró, mune sóori goró, tuáñrar hók honikka loi no dibo, tuáñrare hotókkal hábaibo. Tuáñra e ziníc no goríba de gulam boni zaibo goi, añára uggúa azadi koum accílam, añárar azadire añára tuai. Meherbani gorí añára honó fozzator modé no zai, añárar azadire añára tuai de yiánor modé fozzat gorí ókkole añárare disturb no goijjó. Ar Rohingya koum, tuáñra aijja ho bosóror gulamor modé asó de, gulamittú basibólla tuáñrattú mehennot gorá foribó. Tuáñra zodi mehennot no goró de óile tuáñra gulamittú basi no faribá. Uggúa manúic aijja mehennot goijjé, 5 hát fallai faijjé. Aidda háilla mehennot goijjé, aró 5 hát. Héilla mehennot goillé 12, 14 hát fallai fare uggúa maincé. Tóile mehennotor dara fade. Tuñí azadi faite, tuáñr koumore zulum gorédde, tuáñre zulum gorédde, tuáñr hók hári loiyé de, tuáñr maa boinore bolatkar gorédde, Rohingya koum, tuáñra iínottú basito mone hoilé, tuáñra mehennot goró, Arkanor zobinor modé aiyóre larái goró goi tuáñra. Larái zodi no gorídde óile, añárar hók añára honodin no faiyum. Añárar hók honikka añárare loi no dibo. Zodi añárar hók añára larái no gorídde óile, añárar maa boinore añára basai no faijjum. Yá Mog bagiye ziín añárar cúndor cúndor maiyafuain loi zaiyóre, 60 zon maiyafuain ziín tará luwai félaiyé, fottí din tará to zemon oin gorér. Maiyafuain inor gaye, maiyafuain inor mone, maiyafuain inor mataye, ó Rohingyar añár baf báiyain nojuwan ókkol, tuáñra engori ken lagai di sai, hoi tará mone mone beci guzorer. Te añár zati inore, añár maa boinaindore zodi añí no basai dóile, tuñí no basai dóile, ar zon Rohingya koume basai no loi dóile hone loibo? Hétolla meherbani gorí joldittú joldi tuáñra Arkanot lami aiyó, Arkanot lami aiyóre tuáñra ki goró? Nizor hókore tuwó, nizor koumore basó, kintu Mog bagi inore tuáñra biccác no goríba. Ar zará tuáñra Rohingya koum Mog bagi loi bebca gorór, tuáñr ek femili basódde. Tuáñr houwa maiyafua mari félaiye, houwa maiyafua, houwa bura buri, hodún mani mari félaiye drone loiyóre. Hé, drone loi mari mari, yá bade haçi haçi mari félaiye. Tuáñrattú monot nái, 1942or modé kengori maijjé de, 1942or modé monot nái tuáñrattú? Hé, yá bade Lambagan no hoó. Giyar modé 2012or modé, Aikkafor modé ziyán tarár maiyafuaindor mosala bazai di 10 minitor bútore maiya óibo onlainot kengori uiththé, bolatkar goijjé buli tatta da ekkán misá hotá hoi. Añárar toblig olaré no mare, e Rohingya koum, tuáñra engori ore gulam boni no zaigói, tuáñra 10,000, 5,000 tiya beton foódde, híinor laloc gorí moriba de yían zodi híinor laloc goródde óile tuáñr koumore tuñí basai no fariba. Añára zodi así de Fistan uggúa hon, 2025 salor modé añára, añára 2025 salor modé mumkin óile 10 bosór, 20 bosór, 5 bosór hayat faiyum de, Allah zate kal de. Añára zodi yíanor modé, añára zodi yíanor modé Rohingya koum, añárar hók zodi añára tuwai no loidde óile, añárar koumore añára basai no loidde óile, honódin añára no faiyúm. Meérbani gorí onorá zoldittú zoldi zar hókkollá te mehénnot goró, Mog bagi hoódde Mog bagi itaráre. Tuáñra luuma luuma cótor modde cót ek paáson uddá biccác goríbar kissú nái. Itará manúic hoite insaniyotor ekkán ziyán hók asé, hók yían mari há de ér bútore Mog bagi ei zat íba. Tará Mog bagire, Mog bagiye añáráre uggúa eén gasót uggúa insane súri golai dite uddúa no baf óibo. Héndilla goré itaráre añáre. Añáráre. Bok gorí gasót mari faniba, gasót marile kissú no óibo, no bafe, héndilla. Añáráre héen gorí uçáno maijjé de Busidongor modde, Mondur modde, oinno oinno thaimor modde, 2012 modde moron nái onoráttu. Toi onorá Rohingya koum héen gorí óre Bangladecor zobinot zaiyóre rifuji boni, tuáñra háiddolla, raconolla, fool ói giyói, moloi ókkol tuáñra ei ze sañda gorí gorí zai tuáñra eçe héen gorí boi táke, tuáñra Mog bagiye tuáñráre, tuáñrar zibon háyat ekkore hótom gorí felaibó. Toi tuáñra moloi ókkol háliya tuáñra kiyamotor maçor modde tuáñrattú e ziníccán tuáñrattú juab diya foribó. Bismillahir Rohmanir Rohim. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Allah taala kiyamotor maçor modde zehón mujrim ókkolore alok ói zaite hoibó, hétun moloi ókkol tuáñra mujrim boniyóre tuáñrattú alok ówa foribó. Tuáñra ze jihador torof firi no aiyór, larailla no aiyór, tuáñr koumore tuñí basaibólla no aiyór. Meérbani gorí tuáñra zoldittú zoldi firi aiyo, tuáñra bidec zor goi de yián búl, tuáñrar imani ekkán eçe eriyóre zor goi, tuáñra kiyamotor maçor modde ari no fariba. Tuáñra bidec kiyólla zor goi de? Bidec yián añár dec, añár dec Arkan, añár zobin Arkan, añár zonomida Arkan, añár hók Arkan, añár iman Arkan, añáre Arkanot zulum goijjé, añáre jenosaid goijjé, añár maa boinaindóre hótom goijjé. Aññí kiyólla Arkanoré sári diri bidec zaiyum boi? Hé, edún bahana di giya gorí batfari gorí tuáñra bidec zor goi de, tuáñra Allaré juab di fariba? Meérbani gorí ziníc yián no goijjó. Tuáñra bidec za bondó ói zagói, ó moloi ókkol, tuáñraré hoóidde. Tuáñra alem somaz Allar hañsé tuáñrattú mujrim boni uçá foribó, tuáñra ze koumoré jihadottú dure gorí felor. Tuáñra koumoré jihador torof firai no anor. Rohingya koumor maiyafuain ziín hótom óiye, hótom goijjé, hótom gorér, bolatkar goijjé, gorér, sárma aró baraibó, aró goríbou. Te tuáñra moloi ókkole, tuáñra zodi ziníc yiánor modde zodi tuáñra lami no ói dile, meérbani gorí tuáñra zoldittú zoldi lami aiyó, hálakiyotot tuáñra no foijjó. Añárar koumoré zodi añára zodi basai no loi dóile, añáráre honíkka basai no loibó. Añáráre uite hók loi dibo, uite loi dibo, uite loi dibo, hodin búl hotá. Añárar hók añáráttu mari lowa foribó. Mog bagi, e Mog bagi inor kiyólla añáráttu dhogra forer, añárar bíçar modde aññí moille añár nuksan asé, aññí cóhid óileyo kamiyab, gazi táileyo kamiyab. Te añáttu kiyólla dhogra forer eçé? Añáttu kiyólla Mog bagiré dhogra forer? Híte unte Indiyattú, Nepalottú, unte Bandorbanottú aiyóre, íte añár dec loi félar de, añár bíça loi félar de, añár bíça táiyore ar zone añáre súri maitté aiccé de, añáre guli maitté aiccé de, añáre kotol gorédde, añáre bolatkar gorédde, aññí lagai dike sai táitam. Keén óiye de tuáñra? Tuáñra meérbani gorí zoldittú zoldi jihadot lami aiyó. Ar tuáñra kemfor modde uda dol bañdí bañdí, kemfor modde uda madarasa gorí gorí, kemfor modde uda tuáñra iskul gorí gorí, kemfor modde uda tuáñra sañdabazi gorí gorí óre tuáñra koumoré dúka no diyó. Índilla tuáñra beçaindóre tuáñra bála bála hába hábaiyóre, uda mani bosóre 60,000, 70,000 ene fuain biyódde. Tuáñra ki goró? Fuain biye beggún bidec zor goi. Tuáñr iman táa zar goi, tuáñr Arkan táa giyé de no né? Tuáñr Arkan mo tuáñr maya maa boinan hudin azi giyé de no né? Tuáñr nojuwan ókkol azi giyé de no né? Ínoré basaibó hone? Allah hoódde tuñí mehénnot goró, moloi ókkol tuáñraré hoóidde, Sura Ar-Rador modde, 11 nombor ayator modde ki hoiyé Allaye? Ayat híbaroré tuáñra gour fikir goró. Tuáñra zodi mehénnot no goró dóile, tuáñrar azadi honódin no faiba. Allar modot no aibó tuáñra zodi mehénnot no goró dóile. Toi tuáñra mehénnot goró. Rohingya koum, Rohingya koumor nojuwan ókkol, tuáñraré jihador dawot dir, meérbani gorí tuáñra zoldittú zoldi lami aiyó. Añárar hók añára tuaiyóre, añárar hók añára loiyúm, añárar zobin añára honíkore háito no diyúm, añárar hókore añára honíkore háito no diyúm. Añárar maa boinaindóre zará bolatkar goijjé, añára ítarare sáriyo no diyúm, añárar hók honíke loiyó no dibó. Te meérbani gorí zoldittú zoldi onorá lami aiyó. Acá gorí Rohingya koume de asé, yiánor modde buzíyóre zar zar hókolla te toiyari loiba buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.